lau ao sinasina, po aso gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia. E faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le afiafi foi o le Aso Gafua, oo mai foi i le taimi masani o le tatou polokalame, ia, o le lauao sinasina, o le faasoa a tinā ma tamā matutua, ia, i lo latou foi soifuaga, ia, a o soifua ma ola ai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, o le afiafi nei e fiafia e faailoa atu, o lea ua mamafuta atu, ia, ma le tinā ia Fiu, ia, e, aua foi sana faasoa i lenei afiafi, ia, i lona soifuaga, ia, a o i ai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu Fiu i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua maua. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le aoao, iu mai Malua. Ia, ou te faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu, o lo o mafai foi ona sila maimoa, ia ma faafogafoga foi i lenei polokalame. Ia faafetai foi i lenei avanoa ua maua, ua maua ai foi se mafutaga i lenei foi itula o le aso. Ia, o au o Tafaomalo Fiu Toiata Faatuala ma Seafa. Ia o lou igoa atoa lena. O lou igoa Tafaomalo o le matai mai Satalo i Falealili. Ia o le Fiu, o le Fiu mai Gautavai i Savaii. Ia o au ou te, o lou tamā o le Satalo i Falealili ma le Piu i Falealili. A o lou tinā, ia o le Samata i Savaii, ia ma le Gautavai. Ia, pei o nuu na lea e, lea ou te tausia nei i le taimi lenei. Malo le soifua maua i lenei vaega o le afiafi. Manatu o lea ua maimoa le atunuu, ia ua e faailoa foi, ia, nuu ma afioaga, ia, e tau i ai foi oe le loomatua. Ia, ae i le maimoaga a le atunuu, ia ae talatala ia fea se afioaga sa e soifua ma ola ane ai i Samoa, ia a o ai foi sau tupuaga i totonu o si o tatou atunuu. Ia faafetai lava i lau susuga i le aoao mo le fesili. Ia o au, sa ou ola mai i Satalo i Falealili, i le aiga o lou tamā. Na ou fanau i le tausaga e, i le aso muamua o Aperila, i le tausaga e 1955. Ia o le tausaga lena na ou fanau ai. Ia na ou tupu ae lava i se aiga, se aiga toatele lava, toatele, e toalima ia, e toalima le fanau a lou tinā ma lou tamā. Ae i ai foi le fanau muamua a lou tamā e toatolu. Ia, sa matou nonofo faatasi. Ia, o se aiga toatele lo matou aiga i Savaii, i Falealili. Ia, peitai, na oo ina ua sifi ou matua i Savaii, ia, ma avatu ai ma au. Manao mai ou matua ou te alu e o atu ma avatu au. Ona o au e laitiiti i le matou aiga. Ia, e manao lava la ou matua ia o ma ave au. Po o fea le mea e oo i ai, e manao lava e o ma ave le la pepe. Ia na matou o lea, na ave lea o au i Savaii. Ia ou alu atu foi lea ou toe aoga ai foi i Savaii i le aiga o lou tinā, ia ma ou aoga ai foi i Tulaga Lua, ou aoga atu ai i le itumalo, ia ma ou sau ai lea i i Levaula i le aoga maualuga a le Metotisi, ina ou aoga ai lea i ina, faaauau ai lea i le aoga i ina. Peitai, ua oo ina mai lou tamā, ia, ua toe manao lou tamā e toe foi mai i lona aiga. O le manatu foi lele o le tamā ia, a o le a le finagalo o le Atua, ia, a o lea e mai i lona aiga, ia, falelauasi ai. Ia, lena la lea ua toe tuu ai loa le aoga, ua le faaauaua le aoga, a ua ou sau loa ou te nofo e tausi lou tamā, ona ua leai lava se isi o matou o toe i ai. Ua fai lava le aiga o tagata ia ma lana galuega ma alu ai lava, ia, a ua leai se isi o la e i ai tama, ia, a o tama ua fai aiga ma fai fanau, ia, e faamoemoe lava i le teine e nofo e tausi ia le matou tamā. Ia, o le ala lea na ou nofo ai loa ma le aoga, ua le faaauaua, ia, a ua ou nofo loa e tausi lou tamā ina ua mai. A ua nofo ai lou tinā i Savaii i lona aiga. O la foi e i ai ona matua i Savaii, ia na nofo lea o lou matua e tausi ona matua. O le mea lea e tupu, a tuua le aoga, E i ai lou aunty faiaoga. Ia, a tuua la le aoga, nofo lea o lou aunty e vaai o latou matua, ae sau lou tina i Falealili e vaai lou tama. Ia, a uma foi le lua vaiaso lena, ia na toe foi foi lea o lou tina i Savaii i lona aiga, ia na alu foi lea o lona uso e galue ae nofo lou tina e vaai lona aiga. Ia, pei o le tulaga lena sa i ai ia o matua i na vaitaimi. Alo, e toafia ia ni ou uso ae toafia foi ni ou tuagane? O le fanau lava ia a lou ou matua, e toafa matou teine, ae toatasi le matou tuagane. A o le fanau a lou tama i muamua, e toalua tama e ma le teine e toatasi. Ia, o tama la, ua maliliu uma tama ma le latou fafine, a o lea lea feola uma matou toafa, o le toalima. O le tama la la i Samoa, la i Vaivase, fai lona ia aiga ma lana fanau. Ia ua 83 ona tausaga. Ia ma le uso pito atu i ai, ia o la i Falealili i le aiga o lana fanau, ua 80 ona tausaga. Ia o le isi pito atu i ai lona tolu, la i Ausetalia, ua 76 ona tausaga. Ia ma le isi la i luga atu o ia, luga atu o au, la foi Ausetalia. Sa fai aoga, sa fai aoga, ae tuua loa le aoga i le aso tausaga lea le 2022. Tuua loa le aoga, sau loa i inei, la la e tagamilomilo ai i Ausetalia. Ia ua 72 tausaga o lena. Ia ma au loa la lea, ia lea ua 79 ou tau, oi ua 69 ou tausaga. I le tausaga lenei, lea ua atoa lou 69 tausaga. Malo le saunoa, ia manatu o la ua maimoa mai to nai o foi nai ou aiga, ia aemaise foi si o tatou atunuu. E i ai ni mea manaia na tupu i totonu o si o tatou atunuu ae te le i tuua foi Samoa ae malaga mai i Niu Sila? Faafetai lava mo le fesili. Ia, ou te le i, ou te le i iloa lelei tele po o a ni mea manaia, aua e manaia uma lava mea. Aua o le mea lea e i ai, ia e manaia uma lava mea. Afai foi e lelei, ia e lelei uma lava mea uma sa ta taola mai ai. Ia, pau lava le mea sa ta iloa e tau faaletonu, ia o le mea tala o le tupe. Pei o le mea faigata lena ma se mea tau le manaia lena o le faalemaua tele o se tupe i isi taimi. E te le i galue i se galuega fe i totonu o Samoa? Faafetai lava fesili. Ou te le i faigaluega, ou te le i faigaluega. Ona ou sau i inei i le 76, na ou sau i inei 76 ia, ia Aperila, i le aso muamua, oi le aso, i le aso 28 o Fepuali, na ou taunuu mai ai i inei. Ia, na oo lea ina ua maliu lou tama ou alu, ou toe sau i le 79. Ia, oo ina ua mai lou, lou tina ou alu loa e tausi. Ou alu loa lea e tausi i le, i le 1987, 87 na ou alu ai. Na ou alu loa ou nofo ai loa i Samoa e tausi lou tina. Ia, o le galuega sa ou faia, o le, o le, o le suisui. Sa faaaogaina au e, e le gata i le matou aualuma, o le aufaipese, ia, mea faapena, o auaunaga na sa fai i le, i lena vaitaimi, o le, o le suisui. Ia, maua ai loa lea le aoga i au tupe, ia, pe maua ai foi nai fala o i toga, mea faapena. A sau lava le tagata e sui lona ofu po o le a le mea na te maua, ia o le mea lava lena. Ou te le taua i ai se tau, ia ae sau lava le tagata o le mea na te maua, po o se mea foi la e silafia e le aiga ia ma le nuu ia ma le tagata ia o la e fia manaomia, aemaise lava le mea ia tau ietoga, o mea fala, ia ona sau lava lea e aumai, e aumai la se fale ninii pe aumai se fale papa po o le mea faapena. Ia, o le mea lena la e totogi ai au isi. Sa ou suia toniga a le isi pitonuu lena e e a foi, e i ai le uso o lou tina. Ia, o le uso la o lou tina sa sau faafesootai mai ia au e loto mamona. Ia, fai le ausavali a le latou aualofa, ia sau ai loa lea ia faafesootai mai au e fia sui le toniga a le aualofa. Ou fai atu loa lea, e leai se mea o i ai e mafai, e faigofie lava ona ou faia. Fai mai lea, o le a le mea e te manao ai? Fai atu, ou te manao i falanini'i ma falapapa. Ia ona fai lava lea faapena, ua, ua, ua fai saoga fala a le latou aualofa ma le latou saoga falapapa, ia momoli mai loa lea ia te au. Ia o mea la ia ou te fiafia e fai, aua o la e, o la e o se mea mauagata. E moni lava o mea e fai i lima, ia a o le tele foi lava o taimi e tele foi isi feau ma isi feau, ia ae le lalaga ai ni fala ma ni, ma ni mea faapena. I le auaunaga la lena lea sa fai nei e maua ai lava tupe. Maua ai tupe i lou aiga ia ma tausi ai lou tina o suisui. Ina ua tuua ia Samoa, ia ua i ai foi se fuafuaga e te malaga mai i Niu Sila nei. Ia, o le a le vaitau ma le tausaga, aofia foi ni ou tausaga sa na e tuua ai Samoa i nai ou matua ae e malaga mai nei Niu Sila ma e aumau ai? Ia, faafetai lava mo le fesili i lau susuga. O le, ou te sau i inei, taunuu mai i inei i le aso 28 o Fepuali i 1976, na ou taunuu mai ai i inei. Na ou sau loa lea lea, o Fepuari na ou taunuu mai ai, tasi le masina atoa na ou i ai nei, ae atoa lou 21 ia Aperila. Atoa loa lou 21 ia Aperila i le aso muamua. Uma lou 21, ae sosoo atu ai ma le ma le faatuga o le lotu i le aso 4 o Aperila. Ia, e pei o se mea manaia lena ia te au ia. O le atoa mai nei o lou 21, ia toe faatu ai ma le lotu. Ia, o le mea la lena e ala ai ona na le galo. Na le galo ia te au ia le, ia le lotu, faatuina le lotu, ona o lou aso fanau. Ia, na la tusa lou taunuu mai nei i le 20 tausaga, tasi le masina na ou i ai nei, ae atoa lou 21. Ia, pe ua faamalieina le fesili i taimi taunuu mai. O le, le, o le, o le maitau foi lea i le maimoa mai a le atunuu o lea sa e malaga mai nei i Niu Sila e talavou. Ia, aemaise o lea ua e taua ia le taua foi o lou oe talavou sa i ai, ia, sa i ai le mea taua e pei ona e saunoa i le faatuina o le o le Ekalesia i nei pia afi. Ia, lea lava. Ia, e mafai la ona e saunoa i le vaega lea ona o lea ua e taua o le isi lea vaega taua e fia maimoa ai foi, ia, aemaise o le maimoa mai a le Ekalesia. Faafetai lava mo le fesili. Ina ua taunuu mai nei i le lotu, e toalima aiga, e toalima aiga la e matafale la e faia le lotu. Ia, o matafale aiga na e aofia ai uma ai ma latou fanau, aua ou te sau e toatele lava ia fanau laiti a isi ulugalii. E toatele la, pei la ua, pei ua toatele ai le aulotu ona o tamaiti. Ia, ona ou sau lava lea o ou alu i le lotu. Ia, o atu i le lotu, ae fai mai le aoao, sau e fai aoga Aso Sa. Ia, na ou alu ai lava lea o fai aoga Aso Sa, ona o au na ou sau mai Samoa, o lea ou te fai aoga Aso Sa i Falealili. Ia, na ou alu loa lea o fai aoga Aso Sa. Ia, o le mea la sa, sa fiafia foi lava i le galuega o le fai aoga Aso Sa, a o le faalavelave, e feganui tamaiti. E feganui tamaiti e le, a fai atu e faitau mai le tusi, ia, e se a le mea la e, e le lelei se pronunciation a tamaiti. A, ta te le, e le, matua le malamalama au ia i le faa-Samoa a tamaiti. A faa, e pagupagu mai le faa-Samoa. Ia na taumafai atu lava lea ta te ganu atu pe le lelei lava lata English, a ua taumafai atu lava e tau faamalamalama atu se, ia na faapena lava le na fai. Oo foi lea i lotu tamaiti, ia fai mai o tago e ao se faaevagelia tamaiti po o se tala po o le a se mea. Ia na ou taumafai lava ia lea i ai. Ae le fai toatasi lava e leai se isi. E pei o au le tagata lea tau matua ai i i le va la lea. A ou ulugalii uma lava ae pei na o au lea lea ua faia uma le galuega lea o le faiaoga sa, fai atu ma tala tamaiti. Ia oo loa ina ua faatu le lotu, ua faatu loa le lotu, sa fai la le hall i le isi hall la lea sa matou faaaogaina e fai ai matou lotu. Ia, o le mea la foi lena e pei e tau malie ia au i lena vaitaimi, o alu o alu tapena mai le kanoa ma le fau ma mea uma e fai le ava. Ou te saofai i le taimi foi lena ou te sau mai Samoa o le pei o le galuega lena sa fai foi i Samoa, o le palu ava ma le mea faapena. Ou te saofai e palu, o le a palu le ava, ou te nofo ai tanoa, ae sau le isi tamaloa mai Hastings. Ou te iloa o le tamaloa mai Hastings. Ua sau, ua fai mai le faatau ia au. Fai mai le tamaloa, malolo oe ae aumai ia, malolo le kaupou ae aumai i le manaia le, ia le, ia le paluga o le ava. Ou fai atu la ia lea, tapuai mai, tapuai mai. Ia, a la la, ia, nofo lava ka, ae taimi lena la e le i amata, o la e fai ia, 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 toe fai mai le tamaloa, se mai ia te au, mai tapuai oe ae aumai le ava ou te tago e palu. Ia, ou fai atu loa i lea, se e alu oe e haisi mea e te nofo ai, ae ifo le palu le ava, ae a sau i inei, o au lava e palua le ava i inei. Ia, nofo loa la i lea, ua le toe tautala loa le tamaloa. Au i le fono, o le faifeau, o le tamaloa lotu mamoga, tamaloa lotu mamoga lena. Ia, lea la na alii na pei na tau faaisaisa ai foi le palu, le faiga o le ava i lena aso, ona o le alii la lea lea ua ua sau tau tau apalai mai lana tama matua i. Ia, lea la na malo lava la lou paluga o le ava. Ia, pei la o le, le isi foi na galuega sa fai i Samoa, i mea la ia o palu ava ma mea faapena. Ia, ke oo oo mai nei, oi e toatele lava le au laiti lea e i ai e le i e le i e le i iloa fai le ava, a, e le e le o iloa palu le ava. Ia, o si galuega foi lena sa fesoasoani atu ai foi i nai nai fanau laiti ia o le o le o le paluga o le ava ma faataitai atu le i le paluga o le ava. Ia, lea la lea ua Ua ou lave tala oe e saunoa Fiu i nei vaega o le afiafi. O e tau manatua ia aiga e toalima ia na e saunoa sa i ai i le faatuina o le Ekalesia EFKS i Nipi? O le aiga muamua o le aoao, o le, o le aoao ma lona faletua ma le aiga, e suafa ia Tonu Mailau Soisoi, Ioane. Ia, o le isi aiga, o Pule ma Litia Taale. O le isi aiga, o Mavaega, o Pua ma Mavaega, o le faaiuga o Mavaega. Sulusi, Sulusi, Pulusi, Sulusi, i Pua ma Vaega Sulusi. Ia, o le isi aiga, o Sola, o Tofi ma Sola Talo. Ia, o le isi aiga, na o le fafine lea ou te manatua le igoa o Sivaiala, a ua ou le manatua le igoa o Tamaloa. Ia, o lugalii la na o le aulotu sa i ai. Ia, e eseese lava la aso sa, e i ai aso sa e te i ua lotu atu lea, ia, pe tasi loa aso sa sosoo, ia vaai atu ua le, ua le omai foi, ia ua le isi aso sa, ia ua lotu atu lea, a ua le lolotu le isi aiga. Pei sa faapena le faiga o le, o le, o le a foi, o le lotu sa i ai. Ia, e le, afai lava la la mea a le lotu, na o le tau mai lava, afai lava mea a isi tagata ua fai, ae a leai lava, ia e le, e le, e le o tauagaua foi lele faapea, na e leai ni tou mea ua faia. Ia, e fai lava matafale ia sa faatu ai le lotu. O ai se, o ai le faafeagaiga sa amata ai le Ekalesia nei? O le, o le susuga ia Tavita Taulealo ma Tumanu, o lona faletua na aiga ia Tumanu. O le, o le faifeau na sa amata le lotu. Sa muamua aami i le, i le, i le Ekalesia ina ua faatu le lotu. Susuga Tavita Taulealo ma Tumanu. Sa faafaigofie la le amataina o le galuega i totonu o Nepia nei i le aiga e toalima, masalo pe toaono ia oe ia, ia aiga o le Ekalesia. Ioe, sa faigofie lava, sa faigofie lava, aua ua pei o se aiga uma ia, ia tagata o le, ia ulugalii ia, pei o se aiga foi lele, ia e tau lava o le aiga, aua e, pei o le, pei o le matai ia, ia, ia foi, ia, ia tonu mai lau soisoi, pei o ia le matai foi lele e, e, e vaaia, o lea i lalo o le, o le, o le vaaiga tagata uma nei o le aiga, o le aulotu, pei i lalo o le vaaiga a tonu mai lau. Ia, e pei lava la e faigofie lava mea uma, a sau lava le faatonuga mai o o le mea lea ma le mea lea, ia o tatou fono e fai i fea. Ia o le taimi la lena e leai se failautusi. E leai ni failautusi e tu mai lava le aoao ia ma a uma lana lauga ma faasilasila mai lava se mea, ia pe omai foi talanoa, fai le fono, ia talanoa ai foi se mea e fai o le aulotu. O lea e matau atu aua o totonu nei i nei foi atunuu e e le e femalagaai tagata. E i ai foi ia nisi taimi ua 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 move a le o Wellington ia po o Aukilani foi. A lea e matau atu i tagata ia sa e taua i le amataga sa faatuina le Ekalesia, toe a oe le tagata le pe a fua pe sao au. Faafetai lava mo fesili. O le, i lena taimi a o amata le lotu, e le i i ai lava se ulugalii na o ese. Na, na amata lava le lotu o i ai lava. Faatoa o ese lava isi ulugalii ina ua, ua tatala le feagaiga ma le, ma le faifeau. Tatala le feagaiga. E oo ina ua toe maua mai tagata, Ua leai uma le toatele o ulugalii ia. Le le e i la ma lou uso lea ma lona toalua, sa matou lolotu. Ia, tatala loa le feagaiga, toe foi loa ia, ua toe foi lava le tagata i le lotu na amata mai ai. A faapea la o lou uso lea ma lona toalua sa lotu Mamona, ua o lotu Mamona. O isi ia sa o le AOG, ia ua o i ai. Ua leai lava la ma se isi o toe totoe, toe lava le aoao ma lona faletua ma lana fanau e totoe mai ai i aiga uma ia lea ua o ese. Ia ma Mavaega la ma Pua, ia alualu foi ia ua eseese le aiga o Pua ia ma Mavaega, ae toe fai le isi, toe fai le isi aiga o Mavaega, omai loa lea i le lotu. Pei la o Tonumailau, ia ma Mavaega ma lona toalua i tagata tuai ia lea ua toe omai i le lotu. A o le isi vaega ia ua o lava e, ua o lava latou ia. Ia ma au la lea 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 ou te alu Samoa ma ou sau, ia ma ou sau lava i le lotu. A matau afia i nei ia le matua o lou soifua talu ona e tautua i totonu o le Ekalesia i Nepia? Ia a, a tuu i le taimi na ou sau ai, e oo mai i le taimi nei, o 48 tausaga. 48 tausaga talu na, aua o le taimi lava e faatu ai le lotu, ia o tausaga foi na. E te le i toe malaga lava la i se isi vaega o Niu Sila e te aumau ai, o lea lava e te e aumau lava i totonu o Napier, a malaga foi i Samoa e toe foi mai lava ma e tautua i le Ekalesia i Napier. Manaia le fesili. Na i ai le faamoemoe ina ua o lou uso i, sa, i Ausetalia ma lona toalua, na manao le avatu au. Ia, ou fai atu lea, o, o, leaga o lea e tau le matou falesa lea e fai. Ia, a o la i lea uma le matou falesa, faaulufale le matou falesa, fai mai, tatou o loa la lea ua uma ona fai le faaulufale le tou falesa. Fai atu, muamua, se uma lea o sina feagaiga. E uma lea o sina feagaiga i lou nisi la i o i, la i o i Wanganui. La i Wanganui ia lou nisi ma lona toalua i Taipisia. Ia o la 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 e fai feau atu. E se uma le le sina feagaiga leaga lea ua tau le sina feagaiga a le aulotu la i o. E te ua ou alu faapea ua ou sola ae ae leai e fai le sina. Ia sau ai lou uso i le sina feagaiga, uma le sina feagaiga mai. Ia ka o loa aua lea ua fai atu, ia o le a o lava se i fai ni aso o le o le sina feagaiga. O muamua oe. Ia na muamua loa laia lea, faatoa ou alu atu ai loa lea i le isi taimi, pe ua 2, 3 masina talu ona uma le sina feagaiga ae faatoa ou alu. Ia ou alu atu loa laia lea ma le faamoemoe, o le a ou alu ou te nofo mau, o le a ou alu i Ausetalia ou te nofo ai. Peitai, ou te alu atu i Ausetalia, e le tau ai lou loto. Ou te le fiafia ai, ou te le fiafia ai i Ausetalia. O le uiga la o lou le fiafia, e umi se taimi ou te faataitai ai sau avetaavale i o. E umi se taimi ou te ave faataitai ai sau alu ona e le, e te le masani i auala. Ia, e tele lava mafuaaga. Ia, o le isi mafuaaga, e leai ni uo foi lele ta te alu i ai e tafao ai i lea taimi ma lea taimi. Pe i ai se mea foi lele, e le pei o i inei i le mea lea ua ou masani ai, ua pei lava o lea na ou fanau i inei i Napier, so o se mea ou te alu ai, ou te iloa uma lava ou alu i mea o le alu i Hastings, ou te iloa uma lava mea ou te alu i ai. Ou te iloa foi toe foi mai. A o i la i le mea lea na ou alu ai nei i lou uso, la ua fiafia lou uso ua alu atu, a ua le fiafia foi la au ou te nofo ai. Ou fai atu loa, leai, e toe alu, e le, ia, toe, o le isi, le isi vaega, taugata le fomai. Ia, o au e i ai mai foi e tatau ona ou alu e siaki i le fomai tai 3 masina ma, ia, e i ai la mai e tatau ona ou alu e siaki, ia a ou alu e siaki, ia, e oti le uso o au e alu e totogi ia mea na aua e, ou fai atu loa, leai, leai, o au lava ia o Napier. O au lava ia toe foi. Ia lea la la na ala ai ona ou toe foi mai. A o la e manao lou uso ou te alu atu, aua o lea ua leai se isi i inei, o lea ua, ua na o au la lea la i inei. Ka foi oe lea e i ai lau fanau i o e tausia oe ma fesoasoani atu iā oe. Fai atu, leai, e tausia e le Atua ona tagata. Ia e ai la lea e oo mai lava i le taimi lenei lea, o nofonofo ai lava faapea ma. Malo, ia, manatu o lea ua laulausasaa foi ia lou finagalo i lenei vaega o le afiafi aua ia le faamatalatalaina foi ia o le soifuaga e le gata o lou aumau ai i totonu o si o tatou atunuu, ia ae faapea foi lou sao taua i le tau amataina o le Ekalesia i Napier nei. Ia e pei ona e taua ua fai foi si loa tausaga o e auauna ma tautua, ia e pei foi ona i ai lau tofiga i totonu o le Ekalesia lea ua avea ai oe ma tiakono tina. E sao lea? O le o lou tiakono na faauu i le aso 4 o Aperila i le 1982. 1982 na faauu ai lou tofi tiakono i totonu o le Ekalesia nei. Ia, ou te le iloa ou te le mataua ia tiakono ia e i ai nei pe o a ni umi na tiakono ai, ia, a o au lava ia ia, e le galo ai ia au le, ia le aso na faatiakono ai au, o le aso 4 o Aperila i le, oi le aso 4 o Tesema i le 1982. Ua ova ma le 40 ma tupu tausaga talu ona e auauna i le Ekalesia. O le ata vaaia lena o lou galue fiafia, ia, aemaise o lau tautua i le Atua ma Lona finagalo, ia, pei lava ona oo mai i lenei taimi. Ia, ae manatu o lea ua maimoa mai si o tatou atunuu, ia, aemaise o nai ou aiga e le gata i Samoa, faapea foi ia so o se atunuu o le lalolagi, ae momoli mai ni ou alofaaga, ia, aemaise foi, ia, o a foi ia ni tagata e te fia ofo alofa ma momoli ai ou alofaaga, ia, a o le i faamaeaina le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, ua iloa foi o le tagata soifua ia na o ona matua uma loa le aiga. Ia, o le taimi la lenei, ia, ua leai ni matua. Ia, toe toatasi le tuagane la i Samoa ma le uso la i Samoa. Ia, ma tausoga ma aiga faapena. Ia, a o matua lava pei e taua ia te au. Ia, ona o lea matou te nonofo lava ma ou matua i inei. Ia, ia ae momoli atu alofaaga i aiga, o e foi o lo o maimoa ma silasila mai foi i lenei faatalanoaga. Ia, ou te alofa tele mo outou i ou aiga Savaii, ia ma ou aiga i Falealili. Malo le tapuai. E faafetai tele lava i lau susuga le faifeau faaolioli po o lau susuga le aoao i mai Malua, tusa foi ma lenei avanoa ma lenei polokalame ua e saunia. Ia, aua foi lava se talaave foi i totonu o lenei Ekalesia ma lenei foi pitonuu ua tatou mafuta ai. Ia, e talosia ia i le alofa o le Atua, o le a se taimi, o le a se aso o le a tuua ai foi nei laueleele ae malaga atu i Samoa, ia faalaolao e le Atua peau o le ala ma peau o le ea, ia aua lou toe taliu atu. Ae ia manuia lava lenei aso ma ona fuafuaga, ia faamanuia foi le Atua ia te oe ma le fanau, le aiga ma le fanau, e tusa foi ma lenei polokalame ua tatou mafuta ai. Ai, ia, e faaleoina foi le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Tiakono Fiu, ia, e tusa ai ma le faaavanoaina o lou taimi. Ia, e aumai foi le faasoa, ia, a o se talatalaga foi e ala i lou soifuaga, ia, a o e soifua i Samoa, seia oo mai foi i nei foi aso, ia, o lo o e aumau ai i totonu o Niu Sila, ia, i le Ekalesia i Napier, ia, po o le nuu foi o Napier, o lo o e auauna ma tautua ai e ala i lou tofiga o oe o le tiakono, ia, a o le faiaoga sa foi, ia, aua lava ia le aoaoina, ia, o alo ma fanau a le Ekalesia. Faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi. Ia, manatu o lena ua maimoa si o tatou atunuu, ia, i le faasoa foi a le tina ia Fiu i lenei vaega o le afiafi, atonu foi e aoga mo i tatou uma, ia, e toe tomanatu ai i aso ma tausaga ua sola, aemaise lava i le soifua auauna, e le gata i totonu o nuu ma afioaga o aiga, ia, aemaise foi le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua. Toe maua se isi faaopoopoga i le vaiaso o muamua, tatou polokalame o le Lauao Sinasina o le taimi nei, manuteleina ia toe taimi o totoe o lenei afiafi, tofa soifua. Fa soifua. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia.